nu peccato a l'uccidere, te puteva fa sparì. Siente nu poco, Junior, si veramente sicuro che me vuò dà na mano? Ma che te vulisse arritirà mo? Ma si guardato 'o specchio? Ma siente nu poco, 'o ciuccio d' 'o cornuto all'asino. Ma che rireno a fa? Beh, a n'appoco 'e ffaccio chiagnere. Viene sotto, 'o frate. E piglia nu cafè, oi, anzi pigliane duje, m' 'o puorto dint' all'ufficio. Però coccosa s'ava fa. Onda. Ma nun è possibile! O livello 'e combattimento sta saglienno. Eh, ne. Ca citt rimane te pavo e dimane te pavo. Mo n'e tengo. È pazzesco, nun ce pozzo credere. Riesce a controllà 'o livello 'e combattimento solo cu 'a forza d' 'a mente. Ti. Ah, pure 'o livello 'e combattimento 'e chist'ato è sagliuto. Te stai mettenno paura, eh? Mo te faccio a verè io. Ca. C'è acciso! Ah! Si fernuto. Ah, ma come ha fatto a resistere? Chillo è do fierro. Nun sputà in aria ca te torna. Sei muorto! Ah, perché non può arrangiare a poco con scoiattolo in capo, l'hai tenuto fino a mo', scusa. Sei tu ca sei muorto! O livello 'e combattimento è a 1330. Ha spustato l'energia 'ncopp' a doje. Ehi! Ma che fai da dormo invece 'e faticà? Eh cazzo, voglio accussì non vale a giocare. Cannone speciale! Che faccio? Ah! Finalmente ce simm luvat nu peso. Va, va a faticà, va! Stivi dicenno? Ah, Cosa? Ah, respinto pure 'o cannone? Ma comm' ha fatto? È, è praticamente impossibile. Nun è mirata tanto buona, sei riuscito solamente a me fa qualche graffio. Però aggia dicere ca si m'avisse centrato nun stesse cchiù ccà. Eh, ma che sì, nun sa vince. Infatti, m'è pure ferito, mo t'o faccio papà, t'abboffo 'e botte, nun te preoccupà. Oh no, e mo arò vaco? E quanto è durata sta messa? Fammi vedé quanta piezze fai 'int'a n'ora, io te sento allianno stammatina. Jatevenne! No!